¿Quieres comenzar a grabar y no sabes qué soporte usar? No te preocupes, que yo tengo la solución. El soporte Lucy. Es un soporte lateral para máscara, está para el lado derecho y para el lado izquierdo. Es súper fiable, es muy estable, se adapta muy bien a todas las caras y, importantísimo, se adapta muy bien a casi todas las máscaras del mercado. Es súper fácil de sacar y es muy fácil de poner. Colocamos la tira así, hacemos un poco de palanca y ya lo tenemos dentro en tiempo real. Es un soporte muy estable, es muy seguro y es casi indestructible. Mira cómo se dobla. Puedes hacer fuerza que no lo vas a romper. Entonces es muy seguro. Y mira las pestañas. Las pestañas las puedes doblar que no se rompen tampoco. Es muy difícil romper este soporte y eso lo hace muy duradero. Pues nada, ya lo sabes, soporte de Lucy. Lo puedes encontrar en www.immersvs.com.